nangkokdun. Alangli ke aphi chirui rong lo. Zero level lo, mohet alangli kipu korte, puson aksi zero level lo lake, 50 level keledun apot ke zero level si alangli ke vangjuilo. Bonsita alangli ke, laso ahut ke alanglitum non, lana amonit, amuluk kevang, non suri suri amuluk ke nangke, kechepa-okdun nangkedun ahut si, alangli ke, pi apot ma pulo tangte, Sir J.I. Kathar nelitum kachinghon nai sir, IAS retire, abangphu, lapen Sir General Secretary Sakiri sir si alanglitum along, alangli Rita Kramsapi si alanglitum nangthan nangmumlo. Pini ke ilitum APHLC a-party along chepa-okdunlo pulo tangte itum khei longri ilitum kosonlo, cheraikomdun nangpo, longri longpat cheraikomdun nangpo. Itum jongsi cheraikomdunde, pilo chesongdunde pulo tangte ilitum khei longri cheraikom longledetpo, abang ke cheke biasu nangchodetpo pusi alangli kaike ta amei meeting along ningjever thanverlo. Bonsita pini arni alangli ke laso amei meeting along kethan apot abang ke alangli ke non ke laso angthe ke alangli chingthok ta alangli ke chejoi thulutlo. Laso nangmandetlo ke di. Laso nangmandetlo, lasi alangli ke rat aphan kethan, mate rat aphan kemum, laso alamthe abang ke alangli ke valueless ason nangmandetlo. Di, valueless ason nangmandetlo, lasi alangli ke non ke tangka kapathe ajoine, gari kapathe ajoine, gari nangnangpipo, tangka nangpipo, president nangpipo pu ajoine si alangli ke hala NGO atum along chepa-okdundetlo. Lasi, alangli jongsi longri longpat kecheraikom binong abangpi, mate kachesong abangpi, khei kachinghon abangpi pulo tangte alangli nelitum asar Sir J.I. Kathar IAS retire si arjap thidut si di. Sitame alangliphan ke sir ke chinghonpik, asupi si kachekam sir ke. Chekam, bonsitame alangli ke sir aphan abang ke ichet ta kanghon kajimso avepin si alangli pen dak pen karju. Lapen nelitum ke chininonde. Alangli Jem Hanse atum along NGO group along join dunpo pu ta nelitum ke chinine, kamanghu kamangram asonsi non netum dokok pini arni ke. Sitame non pini arni ke theklongdaklo, patumi alangli lam kaningje abang ke nelitum chinidaklo. Labang ke nelitum along dodelo, lake hadak si klemdunpo abang chini. Sitame alangli ke ladak aman apeng kethe, mate nelitum la-an aman apeng kepi, respect kepi, kanghon pen alangli ke laso aman apeng ke longlelo. Longlelo alangli ke. Nelitum along ke ko-an ne manpe. Inut ta ne Rita, inut ta ne Rita Kramsapi abang ta lo pu kanghon. Bonsitame nelitum along pen akanghon ke longlelo lake. Lapen alangli kamatha dam ke rat aphan kapamanghu, kapamangra. Lapen rat aphan aning kapaduk asonsi nang pini arni ke alangli bikangkok. Sitame rat atum manghuri, lapen rat atum en ilitum asar do, lapen ilitum asar aphansi ning thekthip nangpo, arjap thip nangpo, ilitum kamanghu damji atovar akrong ta dam nangne, kaprek ta dam nangne. Main APHLC ke ilitum henlo, Sir J.I. Kathar henlo ilitum aphan mek nangpaprang abang lo. Lasi alangli Rita Kramsapi laso asai kedun abang ke chokchepiklo, lake alangli tovar kachebon asonsi neli ke thekdamlo. Alangli lake dun abang ke. Sitame alangli ke pudamlo pulote, ha Bangalore kechongdat, ha Bihar kechongdat, ha Chennai kechongdat dam pu ko-an anoni social media along alang, sorry, kiba alangli mei meeting along kethan alam abang ke lake varphitlo lake. Varphit si non abang ke alangli ke, totally non abang ke alangli ke BJP alongsi chepa-okdundetlo. BJP lake NGO ke, BJP B pu. Mane BJP A B pu. A abang ali B group pu. Latum ke hisap ke kachi-ir na lasonsi alangtum ke non NGO nangkekhulilo lake. Lake APHLC atum aphan nangkethakdunji. Lake lasi NGO ke kekhulilo. Lake BJP pu chi-ir haihe ongsi APHLC NGO si alangtum kekhulilo lake. Lake totally APHLC a-party a-vote nangkethakdunji aphansi alanglitum laso asai ke alangtum laso arni kedamtang arni 17 kopi achiklo mengte. Laso achiklo si alanglitum abang ke a-party nangsengdetlo. Bonsitame latum ke BJP aro latum ke. BJP aro B lo lake de. BJP group lake BJP B a-party atum along abang lake. BJP pu ta B abang lo lake. A abang ali B abang lo lake. Lasi alanglitum ke laso alongsi chepa-ok. Mane, kosonlo Rita Kramsapi ke BJP aphan ko-an one kasorsar abangpi lo di. BJP aphan kasorsar abangpi lo. Bonsitame alangli ke BJP alongsi dun. Aphutup chikup tu namhe puchotlo, APHLC puchot kachekrong latum ke di. APHLC pu kachekrong latum ke ji. Ini chotlo, just time temporary aphan chotlo. Latum ke BJP binong lo latum ke. Aphutup kup tamte pon chotlo. Di. Kuptangte pucholo. Lasi alangli ke BJP along kangthok angthe kachejoidun thulo alangli ke. Nelitum aphan dak nangthan pame, Sixth Schedule pangtang nangji, so-arlo women wing atum nangbarnon, klem nang, sarong cherap chetodun nangpo ajoine, non laso alam abangke ardi avedetlo alangli abangke, valueless ason nangmandetlo alangli lahai alam kaningje ke. Lasi alangli ke, laso asai kedengpon ke chokchepiklo lake. Neli ahin pen ke lapu-ansi pachut-ikoklo. Neli pudam abangke lapulo, alangli kematha abang chokchepiklo. Athema alangsi senior lo, anke itum aphan ko-an nening pathe pen itum aphan non abangke nangtekangpo ason lo ya. Sitame nelitum ta lapu-an sose si alang damjoi pusitame ning chepa-oi-e, ansose si nelitum pangtangthuji. Alangli mo non phisi aning che-oipo labangso alang kopisi non klembom ma, kopisi klemkle ma, lake alangli chinilor pensi keklem. Sitame mo non phi alang aning chepa-oi thu ke chiteng lapo lake. Lasi keningje an pu an ta pulaplo, lasi neli ahin pen ke la-an lo. Karjai lo. Sitame alangli sitame kalidet, kachobaidet ason lamdet. Lason thakthak si BJP pen punon, ASDC pen punon sitame lason thakthak abangphu abangphi do-o, kachobei atum. Lasi lapuson amonit kalima kalang ma munthi nangkok. Lasi lapuson amonit pulo tangte nelitum accept thekthe. Laso aphan chot. Sarji ai ta vangve, vang nangne pu aphan kali. Vang nangpo, kadokave ta vang nangpo, isivet nangpo. Lasi kaike sitame itum aphan Sarji ai nangthanverlo. Mane itum ma asong isivet dovet nangpo, ining isi nangpo, Karbi chot kali. Itum tribal aso an ke itum isivet do nangpo, isivet kachesong pen itum damlo pulo tangte itum akemang plengji pusi itum aphan nangthan. Lasi nangne pu ke nelitum keja ta APHLC asong pen ta abangphutin akeja songjapi songjapo atum sitame pupe. Sitame non Rita Kramsapi ason thakthak asongja atum aphansi nangne pu kaningje. Halatum abangke bang akhei parok aso keche atum aso atum aphansi abe kedun, halatum aphansi keklem pilo ke mati non kadokave ta thekprong lo athe BJP atum akemang kopima halake bang akhei, Bangali Bihari, halatum aphan akemang si keklempi, ilitum Karbi akhei aso atum aphan akemang le nangkeklempi kali mati. Halabangso alam abangsi nelitum APHLC Sarji I Kathar kejapon asong ke, halabangso alam abangsi ahokpet kamatha dam keparsi. Nangne, vang nangne, nelitum chelangponpe pu abangke nelitum pipe. Isi example alam lo, ASDC pen a-leader pen alanglitum vangpo. Ahok Sarji I bak along chingkipo. Itum ahok lo kachesong, nangtum kachesong kopima la alongsi dopo. Sitame alanglitum angho pen barchot, aning aklong pen alangtum ahok akam keklem kali pulote kopuson lo. Jo labangso alamthe si itum abangke Sarji I ke mane kamunthi la-anchot nangne pu abangke nelitum ke pupe lake. Sani isi keningje do la tumi Rita Kramsapi hedi. Halatum pulo, mane la non J I Kathar kejapon along ke so-arlo aso atum aphan mane adim klong avedetlo. Lasi laso party ke ko-an ma aphrang kedam nangji, kalang dam un-elo, mane so-arlo aso aphan isi respect avedet ason si nangmandet. Laso aputhak pilo non itum. Chobai lo lake. So-arlo aso aphan aman kepi pate pini ason sami nelitum kangni longkok ke, konat adim long ke. La munthi tharat atum. Lalo, alangli so-arlo atum aphan manpeng kepipedetlo pu ajoine si alangli kethanlo ke di. Di, so-arlo atum aphan alangli kosonsi kejokvan kavedetpo, kejokvan kedopo pusi kipu mati di. Kejokvan kedo ajoine si pini so-arlo atum ta pini non ason kangni pleng longlo, manpeng ta kelonglo. Lapen so-arlo atum aphan jongsi kejokvan ave pulo tangte kosonsi nelitum aphan labang dia. A-respect pipe pusi pen pulo mati di. Laso J I Kathar kejapon APHLC atum ke so-arlo atum aphan respect pipe pusi atumi ke Rita Kramsapi keningjedetlo mati di. Are alang aphan mathatha respect pi pipe de. So-arlo atum alangsi full pejebang chiseng thekthe anchotlo de. Alangphan respect pi pipe, alang ha kengkam chijordunlo, APHLC along kengkam chijordunlo pu pen alangliphan kedam kevang. Sar J I Kathar ke alangliphan, alangli methang masi gari along thapon thotsi amethang ahem an thondunji. Chepangdai hek pen. Alangli meeting barji putangte sar methang si ha ahem an damsi ingthum damji. Ante lake alangliphan respect pipe ponlo ma? Ante jongsi nelitum so-arlo atum aphan respect pipe pulo tangte pini arni nelitum nangbarji ma ante nelitum methang methang ahem arit dongsi nelitum methang achor, methang asomar, methang ahem adim itum chi-iridet pensi labangso platform along nelitum nangkarjap dun ke ante kopi pulo. Nelitum ta manhot man longlo. Nelitum aphan ta respect nangpilo. Nelitum a-rights ateng nelitum chiklem longlo. Laso ajoine si nelitum ta labangso adim along nelitum ta kengkam nangchijor dun mati. Lake Rita Kramsapi ke lake pachobai thektik lo lake. Bai tilo. Pachoro lo, neli the kaningje alam abangke pamo alanglitum ASDC, kosonlo alang la NGO atum pen alangtum jointly meeting dosi ASDC atum kipu alam ta alangtum jointly meeting kedo alam si neli ningjepo, Hemprek hang rapetpo pu. Thik ase, alangtum chelang rapet. Alangtum chelang rapet sitame alanglitum Hemprek ke alangtum vanvekpo pusi pu. Sitame laso Hemprek ke latum vanve. Vanthekthe pu neli kipudun non council kachari mate government kedobom atum ningkan te Hemprek vanthekthe le. Kosonsi alanglitum Hemprek ke vanthekpo. Di. Hemprek alanglitum vanthekthe. Non government kachari ruling party ke BJP lo. Seta Delhi Mumbai ke alangtum kachingki ajakong power ke dolo. Seta alanglitum vanthekthe. Kosonsi alanglitum non NGO group atum ke join dunde Hemprek ke vanthekpo. Vanthekthe. Lapen, het an neli ithe kaningjedun kangtung do. So-arlo atum aphan manpeng pipedetpo alamthe neli ningje kangtung do. So-arlo atum aphan jongsi manpeng pipe pulote nelitum pini arni ta nelitum manpeng longledetpo. Non nelitum laso a-party along manpeng kelonglo komat ajoine lo pulo tangte nelitum a-sir, Sir J.I. Kathar IAS retire abang along nelitum keklemdunsi nelitum laso manpeng ta kelong. Lapen nelitum aphan komat la amuka Rosing Lengpi pu nangkachini ta komat ajoine lo. Sir J.I. Kathar along keklemdunsi nelitum aphan nangkachini. Alangli ajoine pensi nelitum manpeng ta kelong. Nelitum so-arlo atum alangliphan kachini sitame nelitum sir ajoine pensi nelitum ladak kachechini rengti mate manpeng ta kelong. Lasi alangli laso abangke nelitum manpeng ave mate respect ave mate nelitum aphan, so-arlo atum aphan akerai ave, akejok van ave pu abangke alangli kaningje dam abangke lake chokchepiklo neli ahin pen alangliphan kipudun kangtung ke. Lasi neli lamthe ke lapu-an si kan ko. Lake pini nelitum aman kedo Sir J.I. Kathar alangli kejapon kechokche pole alangli ke kedam kali. Amethang arpu, amethang jongjong. Ani kachepathe, nephansi president nangpinangji lapen nephansi ne nuvesi arleng kethe cheman longnangji, ne lamsi nang-arjulap nangji pu alangli kematha pensi alangli party along sitame nangkedodun puke patumi apor anke alangliphan ke chiklang daklo. Lapen ke hini apoint alangliphan neli lam karbok kangtung ba alangliphan neli reply kipi kangtung ke lapuson helo. Ni NGO along kachepakdun Rita Kramsapi akehaipi alangli lamthe media athengno along kepaklang labangso alamthe aputhak alangliphan nelitum lamvoi pingtung. Alangli thaknat ningjejedet pen damjoi puson nangte nelitum alangliphan lamvoi piji aphan alamthe avedet tahaiji. Setame alangli ahin pen APHLC aphan akoi kipi do pusi nelitum ahin pen setame alangliphan lamvoi pingtung. Nelitum ladak aman kedo Sir J.I. Kathar kejapon APHLC along thang kechokche ave. Thang kechokche ave pensi alangli non NGO along kachepa-okdun. Alangli ke kopiloma putangte atumi hasame alangli chiningje ke mati di. Ningkan 11 an alangli ladak APHLC along kam nangklemdunlo. Setame alangliphan president arpu kipipe pen ajoksi non NGO along alangli chepa-okdunlo pusi alangli atumi apor setame media athengno alangli lam paklarponlo. Setame ladak along pen setame alangli lam kepachobei abang ke ningje-etlo. Ningkan 11 kali, kedamtang January tarik 21 arni si ningkan 7 an Foundation Day ketalon lang. Lasi non abang ke alangliphan nelitum ahin pen lamvoi kipi kangtung ke lapuson helo. Alangli lake inut, kosonsi pupo, arpu aphan kar-i chot pen kam keklem abangpi pusi nelitum ahin pen ke alangliphan jongpo. Athe alangli ningkan 6, 7 an apor alangli APHLC along aman kedo Sir J.I. Kathar along kopu-an lone alangliphan kanghon. Alangli khei longri amen, khei longri kachinghon pu amen en pensi alangli ladak sar along alangli chelangdunlo. Lapen ke alangliphan pasungsi aman kedo sar J I Kathar alangliphan than pare ponbomlo, alangli lapusonsi dunbomlo. Setame pini arni apor alangli lake nelitum aphan det la nangkachongthui lapu kali. Rat det pini lohan kachojor chor atum aphan. Bat heng kachojor.